Строительство тытӑмӗ яланах экономика аталанӑвӗн локомотивӗ пулнӑ, ҫаплах пулать те, терӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев районсемпе хуласен ертӳҫисемпе йӗркеленӗ канашлура. Унта хускатнӑ калаҫу питӗ ҫивӗч иртрӗ. Канашлӑва пуҫланӑ май Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пирӗн тӑван ен мӗн авалтан строительство ӗҫӗнче малти вырӑнта пулни пирки аса илтерчӗ. Ку вӑл хальхи вӑхӑтра та питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ахальтен мар Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн тинтерех иртнӗ ларӑвӗнче чӑваша ырӑ сӑмахпа кӑна асӑнчӗҫ. Ытти регионсем хушшинче пирӗн тӑван ен бюджет укҫипе питӗ тухӑҫлӑ усӑ курнине палӑртнӑ унта. Хысна ҫаврӑнӑшӗнчи кашни тенкине строительствӑна хываҫҫӗ. Ҫавна май ҫулсерен ҫынсене валли хӑтлӑ та меллӗ ҫуртсемпе тивӗҫтермешкӗн май килет. Канашлура Чӑваш Республикин строительство министрӗ Олег Марков кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхӑн пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Министр тӳрех хута яракан нумай хваттерлӗ ҫуртсен калӑпӑшӗ икӗ хут ӳснине палӑртрӗ. Унсӑр пуҫне строительствӑра кирлӗ материалсене туса кӑларасси пысӑкланнине пӗлтерчӗ. Анчах пыл пички тикӗтсӗр пулмасть. Никӗс хывнӑ ҫурт-йӗре вӑхӑтра туса пӗтермен организацисем те сахал мар. 2013-мӗш ҫулхи иртнӗ уйӑхсен пӗтӗмлетӗвӗсене тишкернӗ хыҫҫӑн республикӑра тӑхӑр район тата икӗ хула строительство планне тултараймасӑр графикран тухса ӳкнӗ. Канаш районӗнче 53% ҫеҫ ӗҫ пурнӑҫланӑ. Ҫӗмӗрле районӗнче 61%, Шупашкар районӗнче 80, Тӑвай районӗнче 84%. Вӑрнарпа Елчӗк районӗсем пӗр шайрах, вӗсем 85 процента кармашайнӑ. Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар тата Элӗк районӗсем палӑртса хунинчен 90% ирттернӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем те пӑшӑрханаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен тӑван хулинче ҫӗнӗ хваттерсем туянасшӑн. Анчах ҫуртсем хатӗр мар-ха. Унта ӗҫ-хӗл 71 процента ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Ҫавӑн пекех пӑтӑрмах 95 процента план тунӑ Ҫӗмӗрле хулинче сиксе тухнӑ. Айӑплӑ районсемпе хула администрацийӗн ертӳҫисем пурте черетпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхне хӑйсен патӗнчи лару-тӑрусемпе паллаштарчӗҫ. Кӑтартусем питех лайӑх пулмасан та кӑҫал ҫӗнӗ хваттерсем хӑйсен хуҫисене кӗтсе илессе шантарчӗҫ. Строительство пӗрлешӗвӗсем те ятарлӑ канашлура хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарчӗҫ, ҫитменлӗхсем пирки те палӑртрӗҫ. Ӳлӗмрен ҫурт-йӗр тӑвас ӗҫре ӑнланмалӑхсем сиксе ан тухчӑр тесе Тус строительство компанийӗн пуҫлӑхӗ Николай Угаслов малашне совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче пулнӑ ҫирӗпрех йӗркесене тавӑрса ҫӗнӗлле ӗҫлеме сӗнчӗ. Михаил Игнатьев кашни район-хула строительство ӗҫӗнче еплерех ӗлкӗрсе пынине вырӑнта ҫирӗп тӗрӗслесе тӑмаллине хытарсах каларӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Александр Петров.